kä Europe kä diɛw jɛ dɔ̱ thiaŋ war kä America. Kɛ cäŋ dɛr gua̱n kɔ̱kiɛn so lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr ɛ walɛ cäŋ 11. Cäŋ 11 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Nɔnɔ lar yɛ tɛth lɔaac. Yɛn bun lan ka ner kä social media bun da̱ŋ diɔ̱k man kɔn gua̱n kɔn la pal nɛy tin tɛɛr ko̱r. Kɛ nɛy ruac kä social media kui̱ cuŋä nuɔɔra. Inɔ. Lar nɛy tin kɔn la bä kä pec ti la nɛy pec ben guic kɛɛl kä rial nɛy kä so lar yɛ tɛth lɔaac kɛ lat in di̱i̱t lɛt kɔn ɛ kä ɣöö cuan give up can la dan can wee nhiam. Ɛn tämɛ ɛn cɛ ben ɛ walɛ ba agenda ni kuɛn kam lɛɛr bä kɔn kulɛ moc music. So dee kɔn ciɛ man dan bä dee kɔn la tɛth lɔaac mɛ lɛt kɛnɛ ɛ gɔal bo̱r cɛɛr. Bä kɛ moc kɛ music tämɛ duni agenda ni kuɛn yɛ tin bä lat. Agenda ni tin bä ruac thin walɛ ɛn tëëkɛ ruac mi bä lat kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn in, tin kɛ kui̱ nɛɛni kɔn mel mëë ca lat mi na kac nhial kɛ pan kɛnɛ pan kä jɛ. So tëëkɛ mi bä loc thin mi bä loc nɛy tëë kɔn i̱ dɔ̱ cɛ lɔcdiɛn bɛl. Inɔ. Ruac rɛwdɛ tëëkɛ ruac mi bä lat kɛ kui̱ nak nuɔɔrä tin tekä side kumɛ. Kɛɛl kɛ lɛɛr mi la lar ni wä nuɔɔrä ko̱r ɛmɛ ko̱ran kɛ jaŋ. So tëëkɛ gaat mani kɔn ŋuan ti ruac thin ci kä ruac bä respectfully ci dämandan Gatluak Bum ci riɛt thin bä ko cɛ guic ɛn wä cɛ correct. Kɛ correction mi gɔaa mi nhɔakä jɛn ta̱a̱ na na ra correct jɛ. Dee ku loc ni ɛ kɛ reasonful. So bä loc mɛn dɔ̱diɛn bä ruac kɛ kui̱ SPLM-IO ko kɛn ji̱ SPLM-IO ɛŋu bi kɛn lat at that time. Tëëkɛ ruac mi go̱o̱rä bä lat kɛ la car ŋa̱c jɛ pa̱ny kɛn kɛ strategies ko kɛ di̱c ni duni ɣöö bä car bɛ la mat thi̱n bä ko̱ri ram ɛ car kam lɛɛr ɛmɔ ŋuɔ yɛn kɛ ben ɔ. Canɛ liɛŋ kɛ music. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa, Martha. Malɛ mi gɔaa, malɛ kaŋ wes. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa. Ɛn nyɛ buɔl so. Di mi gɔaa, di mi gɔaa lɔŋ. Jɛn ɛn camera tëë rɛt ɛn rɔɔdɛ mi liŋ jɔwdɛ. Cɛ gɔaa cɛ lɔcdan tɛth canɛ dit, nɛni kɔn ti ni gaat di nɛ canɛ liŋ, di lar wee cɛ lɔcdä tɛth dit mi cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dit mi jɔc i̱ ci gua̱a̱r den tämɛ cɛ pɛl. Panani jɛn ɛ kuay lar yɛ panani dee kɛ ro̱diɛn luth dee kɛ raar ti̱i̱t kɛ ɣöö panani lɛ rɛy gök. La kɛn ni bi wä tuɔɔk. So guayɛ cak jɛ thi̱n dit mɛ, cak jɛ thi̱n la dit community kä ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m ila talent. But ɛn tämɛ cɛ ben jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci Lɔw lo̱k ɛ ram yak Nuäär la thuɔ̱k cieŋ tämɛ mi kɛn ɛ lat ci waŋdan kɛn ɛ lɛp. Mɛni ja̱a̱ŋ bä ɛn tämɛ cikɛ dual cieŋ kɛ la ɣöö cikɛ marginalization kɛn ciaŋ ɛ jiɛk ɛ dee kɛn ɛ nyuɔ̱th. Ci kɛ lɛ dual ɛn tämɛ kɛn ɛ ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc. Ɛnɔ, I hope ta̱a̱ ci kɛc kɛ Lɔw ɛ diɛw jɛ. Bɛ te bi te cieŋ thi̱n dɔ̱ bi Nuäär kɔŋ bi kɛn guɔ̱ɔ̱r jɛ. Cɛ bi dɔ̱ ci kɔn bi loc jɔk nyɔk banɛ loc kä zero level kä struggle. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan te diɛn, kä bum ci mɛn ci kɛn lar a thuɔ̱k. Na la a ka̱m kɛ credit diɛn kä la a ka̱m kɛ mɛn lua̱ŋ kɛn Lɔw bum kɛ kä tekɛ population. Kä tekɛ thuɔ̱k kä tekɛ nhök kɛ rɔ. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ luäŋ ŋɔakɔ. Ɛn di̱t ɔ mɛn tiɛmɛ yɛ Nuäärɛ kɔ̱kiɛn. Ɣöö kɔn mi canɛ rɔ bi nhɔk. Mi canɛ bi te nhök kɛ ro̱o̱dan la nhɔk naar ɔ. So thil mi banɛ luäŋ ɛ lätni. Kä nɛy ti kɔn puany kɛ gua̱a̱mɛ tin la wa wec ŋak, wec ŋak. So kɛ nɛy ti ci lɛt ca puɔ̱ny baaŋ, ciötdu ca nööŋ baaŋ i̱ ji̱ raan wec mi dee ben puany kɛ wec, unless tëëkɛ mi ci lat mi la unique. Kä ɛn ɣöö bi duɔl lat mi la unique mi bia i̱ story mi gɔaa ba i̱ cɔl raan wec ki bi ciötdu bɛ rɛth bɛ lɔ te thi̱n mɛn mi li̱w. Mi ku wec kɛɛliw ku compete kɛ ɣöö mi gɔaa lat mi bi kɛk lɔ do̱raar kɛ jɛ, jɛn ku la gɔɔy wec. So nɔmɔ dee lat yɛ kɛ nhiam ka̱n ɣöö ka agenda ni. Mɛn dɔ̱diɛn, ɛ ka̱n ɣöö ka agenda ni. Tëëkɛ dämandan mi dee lat tɛth lɔaac wut yɔal Ki̱ny Jɛny. Ki̱ny Jɛny ci lɔc tɛth kɛ ji̱. So dee jiök ni ɣöö wer kɛ ɣöö nhiam. Ala ruac in ci lat mɛn ci loc wut cɔal i̱ Philip Gaduel. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ci loc kɛ riɛt gɔw kä ci riɛt kä bä ci kɛ nööŋ tin lat. Philip Gaduel ɛ wut mi di̱i̱t, but tin lat ɛ puc. Ca dee lat ram mi di̱i̱t. Yɛr a bul ɛlɔ̱ŋ. Kä la diaal lɛt ci dee ji̱ bɛ tiɛw ri kɔ̱kiɛn dee kä lat jɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ni ɣöö ci loc Philip Gaduel. Cɛ ti ŋuan cɛ kä lat kä media wanɛ. Duundɛ ɣöö raan kɛɛliw mi luɔc ji̱ nɛy ti nanan ti kui̱ci, ti kui̱ ciaŋdu. Cika jek i̱ bec tɛmɛ ci loc ji̱n ɔ. Mi wëë loc ruac. Bɛ cu jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö thil ram bi riɛt ala ri̱t ci mɛn ci lar. Ba cu ŋa̱c ɛn ɣöö tëë riɛk. Kɛn ram mi te car kä bɛ ŋa̱c i̱ ɛn ta̱a̱ ca loc ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ ca loc ni kɛ riɛt ɛ lat. So bɛ car bɛ gɛr mi tëëk ruac. Kɛ ɣöö cɛ wä päl ruac bɛ lat ni ti ŋäc jɛ dee lat ram mi di̱i̱t ti tekɛ reason. Kɛ ɣöö ca pen ɣöö dee raan te kui̱c cɛ nhɔk, dee raan te kui̱c cɛ nhɔk, ci nhɔk bi nɛɛk ɔ betray dee te thi̱n, but ber kɛ reasonful. Inɔ. Ɛn dee kuɔ ka agenda ni kɔn la agenda nhiam. Dee ruac pan kɛnɛ pan kä jɛ. Ɛn cɛ ruac kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kä ɣöö nɛɛ kɔn. Cɛ diɛɛr kɛ lɔ̱ŋ kä ɣöö yɔ̱a̱t na kä ca lɛr thuɔ̱k. So nɛɛ kɔn ani cikɛ ca bath ja̱ŋ. Kä ci duel waŋ duel tekɛ thi̱n Blue House. Köömɛ te kɔn guamɛ ŋäc kɔn ɛn nɛ kɔn tekɛ kä Blue House kɔn nɛ ti nɛn kɛ diɛw jɛ kui̱c kɔn ɛ tekɛ kä Blue House in diɛn ki Blue House ni bɔk ɛ di. Cɛn mi dɔk kui̱c yɛn kɛ ŋa̱c yɛn nɛ ti kɔ̱kiɛn ɛn ŋa̱c ni ɣöö Blue House ɛ kɛl. Ɛ kɛl duni ɣöö kol te ro̱o̱m ti ŋuan dɔ̱ ca la̱t kɛl ɛn ŋa̱t ɛn Prisoner Commission in di̱i̱t dɔ̱ ca la̱t la gua̱a̱k kɛl, but kol tekɛ dee tekɛ guäth kööm mi ŋuan nɛ ti yan kɛ la tëë ro̱o̱m ti ŋuan ba la̱t ti ji̱i̱t la lɛ lam mi di̱i̱t. Malɛ malɛ Yohanes Kiir. So kua jɛ ti Blue House dɔ̱diɛn thi̱n mi dee na naŋ thi̱n. Kä cäŋ ti Blue House dɔ̱ŋ thi̱n bä Blue House ci waŋ kä kui̱ yɛn location ti nɛɛkun thi̱n. Diɛw jɛ dee dhil ŋa̱t dee raan dhil thiec. Mëë ci nɛy thiec ci nɛy ti ŋuan yɛ bä raan raan tääm bä liip nɛy ni ɣöö dɔ̱ ba nɛy lath kä di̱t in daan la wa ram wen ja̱a̱n a yɔr a wee dɔ̱ bi nɛy yɔr bä dɔ̱ nɛy wee ja̱a̱n, but bɛ kul lar kɛl. Cäŋ wee yɛn in diaal. As my promise. A cäŋ jiɛn yɛn den diaal bia jiɛn mɛ ciek dɔ mɛ gaat kä cɛn dee jiɛn. Bä lɔ dɔnh kui̱ nuɔɔrä. A lan tɛk kɛ my own unique characteristic. Ram mi cɛ ci nɛy gaak kɔn jɛ mɛ nyir. Cɛn luɔi kɔɔr. Ci nɛy cäŋ ca kam dɔ lat bä. Ca luɔi gɔɔy kɛ bɛ cɛ taar mɛ wɛn. Mi nɛy ca gaak kɔ raan ca gaak i̱ lɔcdɛ jiɛk ɛ jɛ. A cäŋ ba kam dɔ lat di ca luɔi gɔɔy ɛ taar mɛ wɛn. La tëëk mi bi te diw thi̱n. Ja̱a̱ŋ cä kɛ look for good. Nikɛ näk ɛ näk kɛ na ɛ 2013 up to now. Mëë dan tëëkɛ wut kɛl mi di̱i̱t mi ciɛ kɔn jiɔ yɛɛr, tëëkɛ yio̱w ti ca nööŋ ti ka̱m kua̱r community ni kä kɛm. La dee ram ɛ wä ram ni kä yio̱w ti 500 US dollar kä ta̱a̱ mëë dan cuc na lɔ̱ŋ. Mëë tiath na kä tiath na wut yal cäŋ thɔn lɛw. Naŋ na kä thua kä tiath na ji̱ kit gua̱a̱ŋ pay kɛ rɔ jiɛc. Plus nɛ Salva Kiir Mayardit. Cä jiɔ ala party ni tëë däk piny. Ɛ party IO mi te Riɛk Macar, ɛ Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ti kuayɛ. Kö ci kɔn yop bä raar la ni Riɛk Macar. So ɛ jɛn gua̱a̱n bä cuɔ̱ŋ thi̱n mɛ bä li̱w. Whether ku gɔaa ku jiɛɛk cɛ ku thuŋ mɛk kä cɛ ku thuŋ ko̱r wi̱i̱dɛ thil gua̱a̱ bɛ gɛr kɛ jɛ. Ka̱n gɛr mɛ walɛ mɛ te kɔn ruac. Inɔ la ba̱ny ni nɛy piny mëëdan ɛ kɛm ti nɛy ɛ kɛm thol nɛy kɛ ŋɔak bi nɛy kɛ thol bi nɛy na jɛ kɔk Sudan yɔ bi nɛy kɛ thul kɛ jɛr a lat bikɛ thiac bi raan jiɛn bɛ wä bi raan lɛ lɛt wi̱i̱da la ram lät youth ku youth mobilize bɛ thiac bɛ wä. Bɛ nɛy ba̱ny ni thi̱n. Mɛ mëë cu nɛy bɛ lɛt kɛɛl kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ jɛ ram i̱ the last i̱ ku lat i̱ ben guut kɛ jɛ mëë ca inaŋ la minister cu lat ŋa̱t kä bä cu i̱ guut thil cu jɛ kɔk Sudan i̱ dak thil nɛy ti lɛl thul lɛl nɛy thul ɛ kɛm kɛ ŋɔak. Ala Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ lɛ yɛn a guic la an diɛɛr kɛ jɛ lɔŋ ɔ kuäärä mi ci nɛy ruac ni kɛɛl nɛy nyuur gua̱a̱k kɛɛl kɔn jɛ. Mëë tëë ro̱l buny ka Adith cɛ ben kä Gambel nɛy ben nyuur gua̱a̱k kɛɛl cɛ puɔ̱ny ni ɛ nɛn kä ɛ nɛn. So ram mi tekɛ unity mi dee jɔɔc dee ji̱ kɛny ti na ŋɔ̱ŋ kɛ däk piny dee kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛ unite. Ci ram mi dee gɔaan ɣöö dee na te tɔɔc kɛ i̱ jaa thi̱n. Kä ci duel waŋ dee ram dhil thiec ram mi diɛɛr. So kɔn thiec nɛ kui̱ diɛɛr kä kɔn nɛ ti bä, ci tha̱a̱ŋ du ruac ɛn ɣöö tha̱a̱ŋ nath a lɔcdiɛn kɛ lɛɛlɛ la lɔcdiɛn ti nhial kɔn wun ti ko̱tɛr. Ti mi ci raan bɛ̈k rɔɔn thiec kɛ raan bɛ lar a lat kä social media ɣöö bi raan wi̱i̱ a thiec kɛ ŋa̱t bɛ raan wi̱i̱ a thiec ram mi dɔ̱diɛn mi ŋäc ɛ gɔaa bɛ lar wut yal yɛ lar ruac kä social media. Mi cɛ ɣä ko̱o̱t ɛ rɔ bar ɛnɔ. Dɔ̱ bi raan thiam piny mi ci nɛy ti gua̱a̱r ikä kɛɛl kɔn jɛ bɛ ilat ti la tuɔɔk. Ala ŋɛ̈ny ci jɛ näk na cɛn dee ŋuɔ̱t tëëk ɛn ta̱mɛ kɛ ɣän mi ɛ lɔcdä ɣööth ɛ cä duɔ̱ɔ̱r lo̱k raan. Cɛn diɛɛr ɛn cɛ cäŋ ci puɔ̱nydu moc mɛc kɛɛliw bä thiäŋ puɔ̱nydu kɛɛliw ɣööŋ ɛ la ma thur mɛny dee yɛ dhil näk. So ci kɔn i̱ dee lɔcdä kä baŋ, but kɔn i̱ dee dhil diɛɛr. Mi na raan di diɛɛr kɛ raandu köö di ŋa̱c in ɣöö raandu a ca näk silently, a bi thil ŋäc thi̱n. Di dhil go̱r in ɣöö bi ŋa̱c. Bi mɛn guic yi̱ di lua̱ŋ län i̱ bi la̱t. Nɔmɔ jɛ ni riɛɛr kɛ ɣä pan kɛnɛ pan kä jɛ. Mëë lath video pan kɛ thiaŋ kä cua bɛ raar nyɔk pan. Köö kɛn na la rɔɔda thiec ni kä rɔɔda köö yɔ kɔn yɛ tuɔk köö göörä data ni kɛn na raan a thiec bɛ dual ni köö bɛ jiɔ bi yɔr kä tɛ cɛ bi yɔt. Mɛ mëë cɛ guic ni tɔ ma ku kɛn deny ni fact. Köö ni tekɛ jiɔ bä cɛ ni ŋɛth kɛ dual dual cikɛ dual kɛ ja̱a̱ŋ. Dee raan dhil guic bä dɔ̱ a telephone connect. Kä thiec rɔ köö gaat iŋu kɛn ka fiɛr kä court. Ci a fiɛr Riɛk Macar ŋu kɛn kɛ cɔɔk. So kɛn thiec da̱r ɔ tɔ̱ köö ŋu ca loc ɔ. Ci na luny jɔk ɛ la raan yɔr ɔ bɛ jiɔ bɛ lɛr ɔ go̱r tɛ bi ben yɔr ɔ yɔr ni yɔr ɛ kɛ bɛ ɔ rɛc cɛ bɛ ka̱m nhial ɛŋu. Tuɔɔk nɔmɔ kɛ ŋu kɛn gat a fiɛr kɛ court. So thiec mɔ thiec rɔɔdɛ. Plus thiec kɔn ɛ cɛ bɛ liŋ tëë lat kɛ social media. So cɛn dee mi nyuur ɛ cɛn thiec köö nɛ kɔn ka̱n kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn bit i̱ liɛpkɛ ni ɣöö nɛ kɔn ka̱ thi̱n ka̱ thi̱n ka̱n ɣöö bi kɔn dhil bi wi̱cdan bɛ dhil ti cuɔ̱ɔ̱ŋ. Köö mi riɛk dhil tuɔɔk cäŋ tuɔɔk riɛk kä Jubɛ canɛ liŋ tëë nɛy riaak dua̱ny mac a jiɛ Jubɛ dua̱ny mac banɛ kɛ dhil thiec ni ɣöö nɛ kɔn ka̱n ni. Mi canɛ rɔɔk kä social media. Bi lɛr ti gɔw bikɛ ben ya bi kum bi ruac ya bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ja ruac ba jiɔ ruac ɛn ɛ kun köö bi kɛn ŋa̱c mi wä kɛn ɛ ci kɛn lat ɛn ɣöö gaat ka̱ thi̱n. Bi riɛk tuɔɔk köö nɛɛkiɛn ka wi̱i̱ni kɔn bi naar riŋä kä ba kɔaŋ thi̱n la ko̱r bi ko̱r ben kä bi naar thil duer. Cäŋ lɛl na wä te teek so nɔmɔ bä kɛ dir bi kɛn dee kɛn lar na bä wun lar nɛɛkun wä na ka thi̱n. Dee kɔn lar thuɔ̱k dee kɔn yupɛ nyuur dee kɔn ŋa̱c nɛɛ kɔn ka thi̱n köö ci kɔn thil kɔn giɛl dɔ̱ŋ gɛr ɣöö gil kɔn ɣä social media. Kɛn wä la kɔn ku la nɛn gua̱a̱r luɔ̱k jɛn gua̱a̱r ku kɔn la ŋäc i̱ gat i̱ ka thi̱n. Kɔn nɛy ti nan. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn biɛt kɛ bɛ kɛn ci kɔn lar kä ci kɔn ŋa̱c i̱ Blue House in kua lar ɛn ɣöö ca yieen ɛ Blue House cɛ waŋ canɛ nɛn ɛ waŋ kɔn. Cɛ diaal duer. Ci tha̱a̱ŋ nath tin lɛl tin te kam mɔ tin la̱t nyiŋkiɛn cɛ ci kɛn kɛ liŋ. Ɛ ci ca na ba ku ɛ ci ŋak thiay ɛ ti ŋak nɛ ɛ ŋak ɛ lɔcdɛ kap ɛ dual tin ɛmɛn. Ram mi dual dual la ram mi dɔ̱diɛn thiec. Kä la tɛɛn rɔɔdɛ ci mɛ ti ni dual dual te jup mɔn tɛ thiec kɛn gaat di ka̱n nikɛ kä bit kɛ biɛt den kɛ guic kɛn nɛy tɔk nɛy te riɛk kɛ gua̱n tɛɛr. Mi wä raan wä lar gaat di ka̱n nikɛ ba kɛp. Kä mi wä raan wä wee gaat wä guil ba ŋa̱c ɛn wä tëë gaat kɛl ba kɛp. Ci kɛn wä dual kɛ. Ram mi thiec raan ram mi lo̱k mɛn ca lät kä raan ram mi thiec raan ram dee raan col mi raan te riɛk dee col. So nɔmɔ cɛn dee guic ɛn ɣöö da̱a̱ mi di̱i̱t mi dee lat pan dee di̱t nɔɔn gɔaa ni ruac yɛ ca bi lat nyan dɔɔk kä ɣöö yɛn pal lɔcdun piny cä ruac kɛ ram mi gɔaa ca lar ɛn ɣöö gaat di ka̱a̱ thi̱n duundɛ ɣöö ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn gat kɛn cɔw kɛ ŋa̱t kɛ ɣöö jɛn question nɔmɔ thiec nuäär ɔ kɛ jɛ mɔ ŋu ka̱n na nöö kɔɔt. Dee dhil thil jiath kɛ puc dee jiath thil kä South Sudan mi la capital city dee thurbil dee diɛn thil. Kɔn nɛy ti wuni tin tekä tin ci raan tekä sujun so mi cäŋ luɔk mi cäŋ luɔk do̱ walɛ ca kɛn ɛ ca ɛ nam. Luɔk da̱rɔw ti ɛ luk kä Gambɛl mëë te thi̱n kɛ ɣöö ta̱a̱ pɛth bärɔw thi̱n ɛn gua̱a̱r la na lät yɛn i̱ ciaŋ. Luɔk da̱rɔw ti ɛ luk thi̱n ti la rom kɛ ɣöö ci thurbil cɛ tekɛ technical problem, thurbil kal cal. But la nɛ ka̱p kɛ bath ni bath ni jiɛn kulɛ wä wi̱c kä Nuɛr zone ba bath kɛp kä Madhuri a dɛn diɛn la kɛn jiɛn thi̱n ba nööŋ bɛ nɛy bɛ naŋ gua̱a̱r luɔk. Bɛ nɛy luɔk jɔk bɛ kulɛ ben. Bɛ kulɛ ben wä gua̱a̱r wëë thi̱n la kum thurbil dhil ɛ kɛp kä ta̱a̱ jiaar bɛ na naŋ ɛ. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ ni ɣöö tëë thi̱n ca luk ca pɛk ɛn cäŋdɛ ɛn mi ci li̱w ni lawyer. Mi raan li̱w ɛ maktabdiɛn bi kɛn kulɛ lɛl bi kɛn kulɛ gäk. Ca dee pɛk ɛ duŋ jath kɛ so nɔmɔ ɛ jɛn question ɛ no̱ŋ ni ɣöö riɛr ni kä ɣöö gaat ɛ gua̱a̱rdiɛn a ŋa̱c kɛn ɣöö ka thi̱n cɛ mɛ ca ŋa̱c ɛn tämɛ dee kulɛ jiɛɛk dee kä jɛn ɛ görkɛ. Bi kɔn cu nyuur ŋäc kɔn ɛn nɛ kɔn ka thi̱n. Nɔmɔ dee luäk yɛn ɣöö yɛn. Ɛn ni ɣɔn jɛ bi wi̱cdun ti cuŋ kɛ raan mi cu laŋ ɛ gua̱a̱ŋ ŋa̱r ɛ bi dun wi̱i̱ ben tɔ̱ cäŋ jɛn gat mi tuac ci ŋa̱c ɛ niɛn lɛl yɛl wi̱i̱ a guil kɛ dɔ̱ dee li̱w dee muɔ̱n ni̱n. Mi raan mi ɛ pek ni̱n la wi̱i̱ a guil bi jiök bi ŋa̱c ɛ te ni jɛ ni̱n kiɛ li̱w. Cäŋ ɛ jɛ kɛn mal niɛn thiaak. So mi päl ni raan guam i̱ ji̱n kɛr lɛ dhun nyuur nyuur lät ni nyiŋ wä ti kɔ̱kiɛn i̱ jaathin. Jaathin di kun ŋa̱c di jaathin ram kul tekɛ thiec ji̱n ŋäc yɛn ɛ ji̱ tɛr ci ɛ käp. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi wi̱cdan bɛ dhil ti cuŋkä. Kuayɛ lɛ luäk kɛ ɣöö yɛn nɛy ti la ɣɔn dee na gɛɛw cua ruac bia na moc kɛ ca̱p biɛl kɔ̱kiɛn ɛ kac ɛn duundun ca päl mi gat dhil thil bi na dhil thiec ba thiec dhil käp nhial kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ kɛ nyuɔ̱th. Ba cu ŋa̱c ɛn ɣöö gat bä gual kɔr yɛn luk mi ca gul moc riɛk dee riɛk tuɔɔk kä kɛ ja̱a̱ŋ. So bi ram mi dee riɛk la̱t bɛ dual bɛ ŋa̱c wee wä la̱t riɛk di̱i̱t ya bi tuɔɔk ni bɛ wi̱cdɛ bɛ dhal. Cɛ bi lɛ la̱t kɛ ŋäc magnitude bi problem wä thi̱n mi wee duɔɔr lät kä nɛy tɔ̱. So kä dee ŋa̱c ti dee ŋa̱c ko̱ ci na ka̱c nhial social media mi ca na guil a thilɛ bɛ kɛn yu ŋa̱c na gul nɛ kiɛn ŋot kɔɔr yɛn. So nɔmɔ ci mi dee kui̱c ram politician kä yɛn ɛ la ruac. Kɛ yɛn diaal kɔn ɛ la ruac social media ruac kɔn la kɔn politician. Kɛ ni lɛt kɔn ɛ political game. Sometime. Nɔmɔ dee lat yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee loc kä ruac yɛn ca lat ɛ dämandan ni gat bum ni Gatluak. So Gatluak cɛ kɔn la ruac mi gɔaa kɔn jiay ɣöö. Ɛ jɛn yɛn jiay ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bia kɛl bia specify cäŋ mɛ la yɛn a wi̱i̱ a kuäth. Kɛ ɣöö puc ci na dual tëë ni la na wi̱i̱ a kuäth kä cɛ lat respectfully kä moc ni kɔn kɛ strategy. Cɛ lar ɛn ɣöö yɛn mi kɛ yɛn ɛ thuk ni dhuaal. So cua rɔɔdun thɛr kɛ ɣöö bi kuum bɛ thuk. Kɛ ɣöö dhuaal kɛ kuumɛ ba no̱o̱ŋ ni kɛn the same gaat kɔn barɔ bɛ näk kɛ. Kɛn yɛn nɛy ti go̱o̱r ɣöö kääp yɛn wec kä go̱o̱r yɛn dee yɛ ruac ɛ gɔaa. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛn bä kulɛ loc thi̱n mɛn bä lɛl ciɛ bä la̱rɛ. Kä ɣöö ɛ mistake pa̱ny ci mɛn cɛ lat ɛ biɛr. But ɛ biɛr mi latkɛ kä ɣöö ca guic ɛn ɣöö duɔɔr wëë mi rɛɛ bɛ rɔ jiɛk. Ɛ biɛr mi latkɛ teny kä ɣöö tëë biɛr ɛ la läti mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci riɛk tuɔɔk. Ce̱tkɛ ɣöö mi ci ji̱n cuɛr ɛ wän kä li̱w kɛ buɔth la ti muɔ̱n muɔ̱n kä i̱ duɔɔr jiäk mi camkɛ. Kä guic i̱ bi gua̱ndɛ i̱ pen dɔ̱ɔ̱r di i̱ kual kɛ ɣöö bi yiëë kɛ bikɛ tëëk jɛ, but cɛ lun ɣöö ji̱n cuɛr ɛ wän. A yɔn ci ŋa̱c i̱ yiëë kɛ ben kɛ i̱ gua̱ndɛ ben di i̱ ben jiö cɛ cam, but kɛ ɣöö ci ka̱n kɛn i̱ kɔn thiec. Ci ri kɛ cuɛr. Duundɛ ɣöö di i̱ bi lar at last kä dee ben jɔɔc ɛn ɣöö dee lɔcdɛ ben tɛth mi ram mi te yiëë dee ŋa̱c ɛn ɣöö ci ji̱n cuɛr, but condition naŋ kɛ ɣöö bi nɔmɔ lɛl. Ala ji̱ SPLM-IO mɛn guic i̱ la kɛn a jiök ɛn ɣöö yɛn köör riɛt da̱rä ɣöö kɛn bä loc te ɣöö la na jiök kɛ köör ɛ köör an kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn ɣöö nak nɛy ti kɔn la ci näk commissioner kä mɛn ci lar nɛy. Nak commissioner mi la nuɔɔr. So kärɛ wä tɔ̱. Ala mɛn guic ji̱ mɛn la na jiök kɛn ɣöö köör ɛ köör an kɔn nuɔɔrä. Riɛt ɛmɔ bi gɔ̱a̱r piny kä mi ci video dee jek kä kɛ gua̱a̱th ya wä beni bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tuɔɔk kä yɛ kä Ethiopia kä Gambel bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia rɔ näk. Kä bia rɔ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ köör an kɛ bär. Ala mɛ lar ji̱ nɔmɔ kɛ jɛ ɣöö ala riet ɛmɔ mɛ la nɛ a nööŋ kɛ jɛ. Ɣöö mëëdan ɛn a ɣöö pa̱ny. Bee raar la political party mɛ ŋäc kɔn even now. Ŋot ɛ kuran politic kä dee South Sudan dee unite. But silently ci ja̱a̱ŋ cikɛ ro̱o̱diɛn woc thi̱n kɛn diaal cikɛ rɔ mat kui̱ kɛl lɛt kɛn ɣöö ci nɛmɛ ci political game. So duɔ̱ɔ̱p banɛ genocide banɛ practice kɛ jɛ banɛ nuɛɛr kulɛ näk kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö ci Riɛk Macar ɛ ka̱c raar ba nuɛɛr kɛ ɣöö a ɣöö banɛ ja cäŋ tëë gua̱a̱r mi dɔ̱ŋ ba pal kɛ ba nuɛɛr ɣöö moc kɛ mi na̱a̱k kɛ ba ɣöö jɛ a ɣöö ba nuɛɛr kuɔk a ɣöö yɔ mi nuɛɛr ji̱ cu nhɔk kɛ ɣöö guic kɛn näk kɔn kɛ. Bi side kɛ bɛ cua duɔ̱ɔ̱p mi bɛ cua technical way of killing ba nuɛɛr kulɛ wi̱i̱ a na̱k kɛ a ɣöö ji̱ mɛ gaat mɛ mɛn. Jiɛn i̱ guic mɛ nak gaat. Gaat cieŋ kɛn mɛn kä jiɛn i̱ nak kɛ 2013 mɛ gaat mɛ mɛn tëë ci duɔth ji̱ rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Tëë ci duɔth ɛ la raan a lar tɛny ni wä cɛn wä kɔn Riɛk Macar ɛn ɛ raan kum. Kä cua lɔ nak ɛ bikɛ lɔ wä kɛ UNMISS. Ci ja̱a̱ŋ lɛl ni silently. But kɛn Nuäär dee kɛn lɛl ci ta̱a̱n ca lɛl ci kɛn ɣɔn ni ɣöö dee lat ci ta̱a̱ ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɔ mɛth dee raan jiɛn kɛ jiɛn dee rɔ mat kä ŋa̱t kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ tribalism ci kɛn nyuɔth. But Nuäär ci rɛ miŋ. Ci ji̱n tɛ̈ mi cia wä gua̱a̱c cia rɔ cuɔt piny thi̱n yɛn ram miŋ mi ci liŋ. Kä dɔ̱r nan kamdun ci taŋ dee cop bi wɛt. Kä bä riɛk kä kɛn riɛk nɛn. Kä thilɛ gua̱a̱ wɛt i̱ jɛ. Ɛn dee yi kulɛ jiö can coth nɛnɛ na ti dee yi kulɛ nyuɔ̱th na. So ŋut dee yi lat rɔ. Ɛn dee ŋɔaŋ bi ɣɔn ɛn ɣöö a wakɛ cäŋ ba nɛy lɛ ŋa̱c dɔ̱ bi nɛy kɛn bi nɛy rɔ bar ba nɛy duac mac ba kɛn. Ɛ jɛn the same example in cɛɛt kɛ Nuɔɔrä. Kɛ Nuɔɔrä ca mëë ca ɣɔn ɛn ɣöö dee lɛl silent lɛn ɣöö political party ba dee ram a guic kɛ guic den ɣöö mɛ nak gaar ɣän mɛn tëë i̱ duɔth Jubɛ duŋ Nuɔɔrä dee jiɛɛn dee ben ka ɣöö. Ci Nuɔɔrä kɛn ci kɛn liŋ cɛ gulɛ mi gɔaa kɛ kɛ ɣöö cɛ cu nyuɔth ɛn ɣöö bi cu tha̱a̱c kɛ kumɛ kɛ ɣöö jiäk mi cam mi. Kɛ ɣöö ɛ party ɛ politic kuaran ci kärɔ̱ kɛ jiɛn ku kɛn ti kui̱ ja̱a̱n mɔk kɛ jɛ kɛn diaal. Ku kɛn kɔl näk ɛ wal. Ku kɛn ɛ kɔl näk Nuɔɔrä. So köön a köö cɛ jɔɔc ca move through different ways. Ka̱n kä lua̱ŋ ɛ jɛn kulɛ ben köö kulɛ löŋ nam ɛn kual nöŋ cɛɛt miɛŋ. Jɛn kulɛ ŋot köö ɛ cäŋ banɛ löŋ kɛ löŋ mi jiääk. So canɛ kɛ la̱r thuɔ̱k ɛn ɣöö yɛn ɛ openly. Yɛn wuni nɛmɛ cɛ jiɛn kamdan kɛ cɛ jiɛn kä politic. Ca kamdan kɛ ja̱a̱ŋ jɛn na kɔn ɛmɛ gar tiɛn ti thil party ti kɛn ni ŋa̱c kui̱ kɛn mɛ lat kɛ ŋu. Kä nak ɛmɛn ti ci participate kä politic. So yɛn kua rɔ̱dun woc kuanɛ ben kui̱ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ci ɣa̱c ɣöö lo̱k ci ɣöö kui̱diɛn kɛ diaal. Bia canɛ ben kui̱ kɛl banɛ gaat kɔn ben gaŋ kɛ mɛn kɔn kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ muundan. Inɛ cɛŋ kɛl mi wee rom ɛ tiak la wee buɔ̱m ɛ ca luäŋ ɛ ca tribal cɛ balan. So bi Nuɔr bikɛ bä raar kɛ country diɛn dee Nuɔr mɔ opportunity kä dee wec dee ŋuɔk dee Nuɔr dee nyuur dee kɛ cu dɔr wi̱i̱diɛn dee ja̱a̱ŋ duɔth kɛ dor kɔ̱kiɛn nhɔk. Kɛn ci Nuɔr ɛ wä luäŋ ɛ jek ɛ buɔ̱m ɛ ci rɔ mat kui̱ kɛl kɛ kɛn ɛ jek ɛ buɔ̱m. So dee kɛn kulɛ wä nyuɔth ɛn wä gɔaa ɛn wä thilɛ discrimination mi lät kɛn dee kɛn a wä lath in fair way kɛ kɛn ja̱a̱ŋ dee wä näk. Duundɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi kun a mobilize ni rɔ jɛ köö ca mobilization ŋuan ca ɣɔn kɛ telephone ca ɣɔn secretly ci Nuɔɔrä kɛn ci kɛ luɛŋ wekɛ mi deth kɛn rɔ kui̱c ku kɛ lɛ wi̱i̱ a bɛ la kɛn the harmful köö bikɛ gua̱n tɛɛr bi kɛn wä lat strategic. Kä ji̱ tɛɛr in diaal ci rɔ mat kui̱ kɛl in diaal a wut cɛ mëë ci nɛn rɔ ca biɛy ni SPLM-IO ca waŋ kɛ 2025. Kä Warrap State ci kɛn kɛ waŋ ni nhiam nath kä public social media kɛn kɛ suppose kä media. So nɔmɔ a duer kɛl pa̱ny kä jiay ɣöö ba lat jɛ köö ci na te riɛk. Duer in dɔ̱diɛn ɛn ɣöö bi na rɔ näk kä ro̱o̱diɛn ba Nuɔɔr ba näk ɛ Nuɔɔr ba commissioner ba wä go̱r point ba wä näk ni point ram mi commissioner mi kuäär. Mi guic jɛ duer köö kuäär ciɛŋ kɛl dee te mi dee lat kä na but köö duer mi bi na rescue bi na kɛn. Jɛ lat jɛ jɛ mɔ lat jɛ dup da̱ŋ rɛw. Duɔ̱ɔ̱p nhiam ɣöö kɛn ɛŋu lo̱k kɛn ɣöö wä na kä enemy ci rɔ ben kaak dee duɔ̱ɔ̱p. Laŋkɛ yɛn ɛ wuni wuɔc rɔ̱dun dee duɔ̱ɔ̱p kɔn ci nɛy go̱r yɛ wä nɛy kä enemy, enemy cɛ gaat kɔ näk cɛ tɛk cua̱th. So go̱r nɛy bakɛ wä face. Ci kɛn nhɔk. La kɛn nyɔk gaat kɛ mobilize bi kɛn mɔ yio̱w di nyɔn nyuɔn jäl kɛ bi kɛn gaat naŋ ko̱r ku kɛn gaat la ja näk ro̱o̱diɛn kɛ rɔ rɛy lɔɔkä. So gua̱a̱ mɔ ca yɛ car gɔaa nɛy ti te car nɔ yɛn a gaat ti ba thuk nɔ ko̱r nɛy ti ci kɛn ko̱r kɛn ɛ päl ko̱r mi jɛ kɛn ɛ business kä kɛ bi kɛn ŋuɔt ŋun kɛn yio̱w bi kɛn gaat ja thuk ro̱o̱diɛn. A kua nyan ba go̱r pa̱nykiɛn kɛn guic duɔ̱ɔ̱r kɛ la pa̱ny kua̱r ba go̱r kɛ. Mi wä mi bɛc bɛc jek bikɛ rɔ yi bar bi nɛy ti bikɛ luny bi na mat. Kɛ ɣöö bɛ thil source mi kun a tiath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi for political deception. Ɛn tɛmɛ ca commissioner mëë ca ɣa̱n ɛ puc ci na wä ca bi̱m ca wä ya̱n in guayɛ tekɛ thi̱n in kua̱r mac. Ɛn tɛmɛ ci percent ti di̱i̱t kä ŋuɛn tëë kɔn i̱ kɛn kɛ influence cikɛ rɔ ri̱t cikɛ wä cikɛ kɛn ŋa̱c in wä nuɔɔrä cikɛ ben kui̱ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö ci influence la ideology ci li̱w. Kä cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tin dee in di̱t ni kun a influence wen cɛ nöŋ dual tɛ tha̱a̱ŋ nath ka̱n wur ɛn tɛ wä Kenya. Tha̱a̱ŋdiɛn ka Jubɛ i̱ raan ben. Mi wä yu thil bi Nuäär yu mat ci Nuäär ben näk rɔ bi ku ben la di̱ny bi raan ku ya ben la di̱ny bäkɛ Jubɛ bɛ cu bi rom kɛ dec SPLM-IO kä cɛ caap gua̱a̱rdiɛn gaŋ kɛn gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö kɛn mi cikɛ dec SPLM-IO cɛ mëëdan mëë ca SPLM-IO mëë cɛ ŋa̱c in ɣöö go̱o̱r ɣöö kɛn mëë kumɛ pucɛ kä mɛn guic. Ɛ kɔn ci rɔ näk kärɔ̱dan min ɛ guic kä min wä mi bikɛ na näk kiɛ bikɛ ŋu lɛl ci SPLM-IO cɛ rɔ guic cɛ ci wä mëë näk kɛn gat rɔ näk kɛn mɛn. Jäl kɛ näk rɔ ɛ mac ka̱n ɛ yɔ̱a̱r kɛ la kɛn ɛ jiäk na bi kɛn kɛ näk wä kɛ wä kä cua̱th kɛn tɛc. Kɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee caap duɔth la nɛɛkiɛn. So nɛy tɔ̱ mi ji̱n guic jɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bäkɛ dueer nɔmɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ dueer pa̱ny kä ram mi go̱o̱r ɣöö bi democratic practice. But kɛ dueer ti la̱tkɛ köö ci na te riɛk bikɛ condition mɛ bi kɛn ɛ solve. Kön politic ca ja la̱t kɛ la tool dee raan näk kɛ jɛ, but mi cia raan guiɛ la problem kä jɛ bia dhil näk kɛ ɣöö bia te opportunity. Bia win. Kɛ dup ti ca jek ɛn ɣöö kɛ dueer pa̱ny, but kɛ dueer ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba riɛk ba solve kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö mi wëë kɛn ca dueer tɔ̱ lät ci riɛk cɛ rɔ bi, cɛ bi thuuk. Cɛ ɛn te lɔw i̱ gua̱a̱r in wäl tɛ̈ mi wëë wä tuɔɔk gua̱n dhi kɔ̱kiɛn ɛn the same thing in la̱tkɛ la ba raan ram mi guic kɛ kuäär ba ja go̱o̱r ba an dɔn ba kɛ ba näk. So movement ja̱a̱n mɛ kukɛ na deceive kɛ mɛ fail. The same to mɛn kuay lar jɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ tuɔɔk Gambɛl cɛ kɛl, bi lar ni wee ca kɔ lar gurä mi tɔr mi cɔal i̱ yɛɛr bɛ tuɔɔk Gambɛl. La Gambɛl mi wee kɛn ci ji̱kɛ ci kɛn lar ni wee Nuäär in jäl kɛ bɛr kɛɛl bi naar nɛ kɛ. Ci ŋa̱t ci political game te thi̱n mɛ näk naar cɛ ɔ thuuk. Bi bɛr bi kɛn wiaa no̱o̱ŋ ni jɛ ram mɛn ŋäc kɛn ɛ bi Nuäär näk mɛn go̱o̱r yio̱w ba bi lɛ la kuäär Nuäär ba Nuäär kul näk tetdɛ. Mɛn ɔ bi Nuäär kɛɛc cieŋ kɛl ko̱r duɔl an a ŋɔ̱ɔ̱ŋ bi na yiëth ko̱r di̱i̱t kä ba cu lɛl ɛn ɣöö an ɣöö mi a raan ji̱k mi tekɛ connection bɛr ba näk. Bi na cu dual nɛy ti kɔ̱kiɛn bi raan ŋa̱c ɛn ɣöö ba näk cɛ ŋak yɛ ca näk cɛ ŋäk kui̱ bär. Bi nɛy ti dee lan wän bikɛ dual kä bɛ cuac jɛn ɣöö bi Nuäär cu nyuur la Nuäärä bi bɛr cu dual bi unity bi kul ben. Mi nyuɔ̱th ɣöö kɛ dueer pa̱ny kä ta̱a̱ŋ lat kɛ ko̱ guɛl kɛ democratic, but kɛ dueer lat kɛ ŋa̱c kɛ ko̱ ŋa̱c jɛ cɛ thil alternative. Bi na thuuk. Mi wa pal ŋuam ɔ kɛ Nuɔɔrä bikɛ ti jiɛk lat. Mi wä na wä te ko̱ lat jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ party, ɛ political party. So bi Nuɔɔrä ŋuan bikɛ wä kui̱c mi bi kɛn wiaa bi ba gaat bin buɔ̱m, tha̱a̱ny kɛn buɔ̱m te nak kɛ gaat. Kä bäkɛ kɛ mɛc bikɛ na ben influence bikɛ dup ben jal jɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ gua̱n thi̱n dee Nuɔɔrä jiɛk thi̱n ba gaat bin hand on ba gaat ba wä thuk future generation. So kɛn nɛy rɛy tɔ̱tɔ̱ ca wä dee päl. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱n tɔt dee loc bi ku jek yɔ mi ci video dee jek ci lat bä gɔaa. But tin ci lat tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛ lar jɛn ɣöö yɛn mi cia tɛr dhɔaal diɛw jɛn ɛmɛ jɛn cä mat ka agenda an guudiɛn ɛ very useful agenda. Dee ku wä ka agenda an guudiɛn yɛn agenda an guudiɛn cɛ tac kɛ mɛn ca lat bä, gat bum ni Gatluak. So agenda an guudiɛn ɣöö yɛn ji̱ SPLM-IO. So ti yɛn guäthni ti ŋuan. Yɛn kä Udiɛɛr kä Loŋ Cuk County. Tha̱a̱ŋ nath tɔt bä ka̱n ni ŋuam bä ni kä Pagam ci rɔ dak ji̱ nath wanɔ. Ti ji̱ SPLM-IO. Nɛy ti ŋuan ka rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö ci lɔw ci kɛn ci riwdiɛn kɛ li̱w rɔ mat ka SPLM-IO kɛ ta̱yɛ ya tëëkiɛn ben cuath kɛ a gaatkiɛn näk. Ci kɛn ŋa̱c ram mɔ cɛ lɛ ben kɛ ŋa̱t di, cɛ lɛ ben la kuum, ɛ kuum mi ci na lä go̱o̱n ɛ kuun a displace kä South Sudan. Banɛ ɣöö kuum ɛ nhɔk na, mɛ nhɔk ɣöö te na nyuur kɛ mɛ. Ci ɣöö kuum SPLM-IO. Kä diɛw jɛ kɛ gua̱a̱c a ben kɛ diaal bi ro̱o̱dɛ ri̱t bi ka̱a̱c ɣöö kɛ diaal. Yɛn mi go̱o̱r, yɛn mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ pa̱a̱th ɛ puc ci mɛn ca lat. Kɔn. Ala gua̱a̱n guic kɔn ɛ te buluk mi di̱i̱t dee na wä thi̱n yɛn nɛy tin tekä command. Bɛ dolo bi dundun nyuur tɛrkɛ ni ko̱r i̱ ca ko̱r kulɛ kap rɛy Nuäär ku Salva Kiir lɛ tekä Juba. So thilɛ ko̱r mal mi gɔaa. Thilɛ ci ko̱r bi thuɔ̱k kɛ ŋɛ jɛ nyɛ yiëë ko̱r nanɛ jɛ. Ja thi̱n näkɛ ni gaat Nuäär ku displace ni Nuäärä. Näkɛ ni Nuäärä kɛ buɔth thilɛ mi bi jek thi̱n. Ci ko̱r bi thuɔ̱k. Ko̱r duŋ ruacdä mi go̱o̱r yɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k puc cia lät ni ɣöö wä yɛn dhɔaal. Yɛn nɛy tekä Udiɛɛr, la nɛy tekä Loŋ Cuk County. Ci kɛn bi lɔ jiɛɛn kä Loŋ Cuk gaat Nuäärä kɔn wee ɣɔk lɔ pɛc kä wee gaat näk kɛn män cɛ bi tuɔɔk. Yɔn cikɛ lɔ wä bi duŋdiɛn wi̱i̱ a nyuur la wä kɛ nyuur la kuumɛ. Bi kɛn mɛ tɔɔr cam kɛn mɔ kä män bi kɛn lɛ wä cam bä ci jɛn la mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö te kɔn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r yɛn nɛy la di̱i̱tni. Go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn rɔ mobilize dee yɛn jiɛɛn dee yɛn wä dee yɛn rɔ mat kä nɛy te gaat jiök. Mi cia nɛy te gaat jiök jek nɛy tɔr yaw jek dee yɛn luk dee yɛn luk dee yɛn wä rɛy lɔɔkä. Dee yɛn buluk di̱t jek dee yɛn cu nyuur thi̱n. Yɔ mi cia nyuur rɛy lɔɔkä cia rɔ diɛr thi̱n yɛn nɛy diaal te ka IO cia ŋuan. Dee yɛn the same thing lat kɛ ɣöö dee lɔw tin la caap tin ji̱ wec tin dɔ̱ ci ta̱a̱ dee ni dee yɛ lɔ duɔth wi̱c. Dee ram wä dee kɛ dee rɔ gör mac dee wä dee kɛ kɛ ɣöö ciɛŋ kɛl ba benefit wä jek mi ci jɔɔc ŋa̱t lɛ. So dee yɛn cu mobilize gɔaa kɛ nɛy ti thar Juba tin te kä Central Equatoria. Kiɛ kukɛ te kä wi̱ni tin te thar Juba nɛ ma biɛ gar. So dee cu jɔɔc gɔaa mɔ strategy in dee yɛn lat. Dee gɔaa. Kɛ ɣöö guamɛ dee rɔ lɔɔkä dee thiak kɛ ɣöö dee a jɛ rɛy buɔɔr dan mi cia wä thi̱n large number dee rɔ bar kɛ buɔɔr kɛ diaal thil ram dee yɛ pa̱th. Dee ko̱r dee cop Jubɛ kɛn cɛ cu nööŋ dee la nööŋ jɛ kä Jubɛ kɛ nööŋ mëë cɛ nööŋ la ɣöö kɛ kui̱c mɛ dee tuŋ mi dee lɔ cu rɛc. Jubɛ thilɛ mi a thi̱n. Cuarɛ näk a dual kɛ ba. Cäŋ mi thilɛ mi cä mi nɛn kan wä thi̱n. Jubɛ thilɛ mi a thi̱n. Jubɛ thilɛ mi a thi̱n. Köön ŋa̱t cɛ. Jubɛ thilɛ mi a thi̱n. Köön diecdɛ. Ɛ jɛn diec ɛn guic ɛn mɛ la ɣöth kui̱ kɛl kɛɛliw bɛ kui̱ mɛ bɛ ɣä moc ujum la ɣöth kɛɛliw mani ci bɛ bi stop kui̱ mɛ lɔ dɔk ba. Jubɛ cɛ SSPDF ëë dan ëë nööŋ ɛ bi Salva Kiir ben gaŋ ci ben thil yio̱w cɛ ben jɔɔc ci ben naŋ ni luth cikɛ loc jɔk. So Jubɛ ɛn tɛ̈ duŋ lät yɛn strategic mi gɔaa, war plan mi gɔaa mi cia rial kä cia rɔ commit ɛn ɣöö bia la̱t. So dee ko̱r dee thuɔ̱k. Mi wä yɛn la̱t ni ɣöö ti yɛn nän kɛ yiëëth yɛn na gua̱a̱mɛn ɛ yiëëth yɛn na rɛy lɔɔkä bi lɔw bikɛ yiëëth kɛ naak run ŋuan mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bikɛ retire kɛn diɛn tin ku ko̱r lɔ ram thi̱n kä moc ɛ tuɔ̱ŋ. So ba thɛr yɛ ba. Kä yɛn ji̱ luɔ̱ŋ cuk cia bi lua̱ŋ ni kä wä diɛɛr i̱ bia ŋa̱t ilɛ kɔn däk, bia luɔ̱ŋ cuk lɛ kɔn däk. Bia lɛ wä mac wut, bia mac wut däk i̱ bia kulɛ jiɛɛn nyɔk cäŋ cia mac wut däk kɛnɛ luɔ̱ŋ cuk bia kulɛ wä ku yɛ lɛ wä kä Malakal, bia Malakal däk bia kulɛ wä kä Jubɛ. Cɛ bi luɔ̱ny la lar kɛ bar. So yɛn gɔaa ni ɣöö dee yɛn rɔ mat gua̱a̱k kɛl. Dee yɛn wä rɛy lɔɔkä kɛ rɛy lɔɔkä tëë nɛy ti ŋuan dee yɛn rɔ mat. So rɛy lɔɔkä mi cia wä thi̱n dee kuändun dee te thi̱n kɛ dee kuändun te thi̱n ji̱ Western world bä dee ku lɛr la lat kɛ ni kui̱ kɛl kɛ. Dee kuändun dee te thi̱n kɛ Western world kä dee kuändun dee te thi̱n kɛ ŋa̱a̱t di nɛy ti bia wä jek tɔ dee kɛn i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä mi cam yɛn. Kä ma tɔr ya wä jek te diɛn dee mat kɛ mɛn thöp kɛ raar dee kuändun dee rɔŋ. So mi cia rɔ mat ɛ wi̱ni yɛn diaal nɛy te wä diɛɛr cia rɔ mat kɛ nɛy te köö na nɛy te wä diɛɛr yɛ kɛn ɣöö na thi̱n ni gua̱a̱ndan kɛ li̱w. Rɛy ni ji̱ mac wut bä dee yɛn ŋuɛn diaal ji̱ ŋuɛn ni lɔcdiɛn ci jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ yɛ ca bi lat ɛlɔ̱ɔ̱l thil ni ram mi kun a lead. So mi kɛn ŋa̱c yɛ leader mi ben dee ŋuɛn diaal dee ben wä dee kɛ dee wä dee yɛn kɛ mobilize dee ben wä yɛ kɛl dee yɛn wä. Köö ro̱l an kɔn nuɔɔrä. Dee yɛn wä nyɔk jek a jiök in dee diɛn in bo̱o̱r te thi̱n mɛn ci mat dee yɛn wä nyɔk kuäär dee yɛn wä dee yɛn wä rɛy lɔɔkä. Gaat kɔn i̱ jek tɔ̱ bi lɔ duɔth la ji̱ bi lɔ wi̱i̱ a SPLM wä yɛ lul guukä mɛn da̱a̱n dee wä lɔ duɔth dee wä lɔ wi̱i̱ a wi̱ni. Dee yɛn wä. Yɔn cia wee cia report cia cop rɛy lɔɔkä. Cɛ thuɔ̱k dee ko̱r cu ɣöth. Ɛn ku ka dee ni ti gaŋ ni Salva Kiir puc dee yo̱o̱th kä Jubɛ dee ko̱r dee rɔ cu woc bä wecdan dee cu tek thaar Jubɛ wi̱ni. Dee gaat kɔn dee ku lɔ lɔar kɛn ŋa̱t kɛn kɛ nɛy ti bit ku lɔ nyuur wanɛ ɔ pɛl kɛ lo̱k kɛn ɣöö ba näk ba ko̱r kɛn duɔɔp bikɛ mi̱th dee lɔ duɔth dee lɔ nyuur kɛ ci kɛn mɛn dee lɔ näk kɛ nuɔɔr kɛ mɛn kiɛn a ji̱ nath bä ni ji̱ guic. Nɔmɔ dee lat yɛ openly kä social media kä ci min dee lat dun ɣöö duɔɔr cik cɛ kɔn ŋɔ̱ŋ kɛ thilɛ min luäk kɔn ɛ lät ni kä strategy ni guic jɛ. Yɛn kɛ yɛn strategy kɛ yɛn dee dee strategy lat. I don't know mi kui̱ yɛ lo̱k ni ɣöö bia ti gua̱a̱k kɛl dɔ̱ cia rɔ liŋ kɛ lat nuɔ̱ɔ̱r nɔmɛ guic yɛn raan ɛ dɔ̱ ba kuäär ɔ cuɔt kä kuäär ŋa̱k kä ci jɛn ɛ lat ni rebel. Ci di̱n kuäär ɛlɔ̱ŋ la di̱n success ɛn ɣöö bia goal bia achieve cɛ kɛl bi ram wä tek gua̱a̱r mi jek kä country kɛ ɣöö ci yɛn diaal bä. Dɔ̱ ca bi cu dɔl yɛ dee kɛ. Kööb yɛn nɛy ti di̱t in gua̱a̱m ɔ ba raan moc gua̱a̱ lat ɛmɔ kɔc kɔc mi dee a giöök lɔ cam thi̱n. Ɛmɛth mi cɛ jɔɔc ci kumɛdun cɛ succeed. Ɛn ɔ bi tha̱a̱ŋdun bä bikɛ dee ɣer la kɛn bi raan lara mɛn cɛ gaat cuɔp i̱ ŋa̱t ilɛl ɛn kua bä ku ti lɛt gua̱a̱m ɛn bi tha̱a̱ŋdun bikɛ wee advice rɔ parliament. Ɛnɔ bi ɣöö la ni civil activities. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö yɛn strategy mɔ dee yɛn use la dee yɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö bia rɔ mat gua̱a̱k kɛl gua̱a̱k guic yɛn mɔ ŋuan ji̱kä. So dee yɛn rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi bi wä thiee kɛ Jubɛ gua̱a̱n guic mɛn thiee kɛ Jubɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p wä rɛy lɔɔkä mi kɛ ɣöö jɛn bi wä thiee kɛ Pajurä bɛ thiee kɛ Bor bɛ thiee kɛ Jubɛ. Ɛnɔ mi cia cop wi̱ni. So dee gɔaa dee communication dun dee cua very strong ni te kui̱c mi. Kɛ ɣöö dee yɛn cua yɔ̱ɔ̱n at one. Ca dee dee lɛ gua̱a̱l ba naŋ kui̱c mɛ bɛ wä yieth nɛy ti wä moc raa ba nyɔk kuël ba naŋ kui̱c ɛn ba wee ci dee ci dee ben a di̱t. Kɛ ɣöö jɛn dee kɛn wä kua yuth ni wal. Jɛn ɛ kui̱c yɛn lɛ guic la kɛn wä thi̱n mɛ chief of staff bi na ɣöth kui̱c mi. Ɛ mëë ci ko̱r dee lɔ ben kui̱c mi. Cua dee nyɔk loc jɔk, cua gar nyɔk loc jɔk luɔny jɔk. I̱ bä ko̱r wä Jubɛ. So Salva dee cu yɛn te kɛn ɛ yɛn ɔ dee kä loc ni kɛ cäŋ kɛl. Yɛn pal ɣöö ban tɛɛr ko̱ri rɛy nuɔɔrä. Ci ko̱r bi thuɔ̱k kä Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö Salva nhɔkɛ ni ɣöö näk nuɔɔrä bi nuɔɔrä rɔ̱diɛn thuk. Nhɔkɛ ni ɣöö mi nan ko̱r na, ko̱r a te thi̱n, but a nan puɔ̱nydɛ bä kulɛ ɣöö mi dieth ɛ kuak kam wä South Sudan mi ku confuse ka tɛr ko̱r bä ɣöö mi dieth ɛ kuak raar. Salva marɛ di̱n lɔaac kɛnɛ kui̱c ŋɔaani. Go̱o̱rɛ ɣöö dee dhɛ kuak kui̱c ŋɔak ɛn ɣöö näk dee na mɔɔp dee lɔ te riɛk mi bɛ jek bä ni ɣä gaat kɛ bi gaat lɔ te riɛk ci kɛn bi lɔ te kä South Sudan cɛ ŋäc kɛ tɔ̱tɔ̱. So yɛn dee com kä yɛn go̱o̱rɛ jɛ strategy mɔ bia use mi go̱o̱r yɛn thuɔ̱k mɛni kɔn ji̱ Western world bä moc yɛn wä use, so bɛ jɔɔc mɛn lat kɛ wä ji̱ Western world bɛ dit kä ba cu lan kɛl mi ŋa̱ckɛ bi succeed. Inɔ. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ. Ɛn dämandun yɛr ci mɛn ŋäc yɛn ni wen. So bia te mal, bye bye.